Halo guys, kembali lagi di channel aku, Mesya Nafla. Hari ini aku mau makan Kinder Joy-nya sekarang aja deh guys, karena aku udah ngiler. Ini bulat-bulat bola ininya. Sebenarnya tadinya ada berapa tuh? Ada 2, tapi aku udah makan 1. Tuh, udah aku makan lumayan banyak. Terus mainannya masih aku simpen karena aku udah ngiler, jadinya aku langsung makan aja deh.